Saduaning Jero Agung tujuh manika. Wananing Jero Agung anaké buka ini, oh. Tuun, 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 yayatiki Naranata mani wonten ing Rangka Simandi Raja. Cingak, cingak, nyén kadén I Déwa. Né sing ada mula tuah Sang Nata ané ada di jagat Kesiman. Dateng ning kéné bipraya angepit patih kaya-kaya mangké. Mai sing ada ya. Ulian kel nyentokin perwirané ketiga aja kesaksiané. Enak mungkin pakai. Yatna kang ngomong jiwa permanan. Hei, Terus. Alah. Oh. Waduh, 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 waduh. Makajaran, makajaran, makajaran. Yudi karu-karu rupanta. Anyukti rupa matemahan Durga Déwi itu dia. Dong né patemahan I Déwa Dayu. Patemahan Durga Déwi ané jani, wah, Déwa Ratu. Wah. Wih. Mirip sing marasa, tapi anaké buka I Déwa nu mapupuk cekuk. Mai Déwa ngidang kesaktian, nyén kadén I Déwa né. Apa ada pelih anaké buka bena? Apa ada pelih anak buka manira? Lautan. Raos anaké buka Déwa. Campur dening singsa. Saja, saja, sing pelih Déwa. Randaning Jero Agung Tejenganika. Enak mangké wakakena dalih aduh makaruya. Dingah, dingah, Déwa. Apa nimitanian ulun dateng ning kéné? Sawit yan wani, anuak dadata, rikalaning kita aduh. Tekan tiang mani banin nepek. Lata Déwa sirep. Napi mawinan? Apan wus kalep dah kita. Olahraga aji manusia. Aduh, nisi rang jana. Ah, mati-mati wong tan manusia. Nah, Déwa Medara né madan Tawang Weci. Sahanane wong yukti tananu sadosanya mari wonten ing jagat Bima muangke simak. Sing ada pelih rakyate, sing ada pelih waduhe. Konyang teluh Déwa. Iya, iya, tiga nimitane. Apa ulun kasinaba? Nadya mari wonten ing kenang kasimat. Benar. Ulun bela pati kawane waduh. Yang bela pati tekan rakyat titiang. Mun kéngkén. Rakyat, rakyat tuh gitu. Wah, gedé suakane Déwa né mai, duweg ki Déwa ngurta mai. Mai Déwa ngejuatan tutur ke sanur, beh, lek, lek anaké buka manira ningeh tutur Déwa deh. Menawa kita iki, oh. Kéwala milih Déwa ucap. Nana kang ruwa benedong mari kanang jagat ayu. Aduh, aduh, bacakan di gumine pang tawang Déwa. Aduh, né madan ruwa bineda. Né, né mak jalanan manira. Aduh. Déwa kelawan dengan purusa kelawan. Aduh, kébot, aduh, tengawan, aduh, moni kelawan aduh lu, jiwa tengen purusa kelawan perdana, to pang tawang Déwa. Papan ulun nyiwi panugrahan sira yang menawi. Apa kadén Déwa ané pundut anak buka manira? Sing ada lén meluah panugrahan Ida Sang Hyang Birawi. Wenang, awi wenang, mari kanang, rup jagat ayu. Dini mula gaén anaké buka manira, bakal nguug gumi ini, pét pradé ada manusa ané mula ngawag-ngawag dini di gumi ini. Ah, ngelaraken esti keluh nerang jana. Ngelaraken madan esti aneluh nerang jana, sing ja jelék, sing ja pelih. Dijané mirip pelih, dijané mirip jelék. Maka sedané ulun bakti maring Ida Hyang Birawi. Mapan anaké ngulun subakti ngiring Ida Sang Hyang Birawi, né suécan Ida Hyang Betari, kapining manira. Tiga pelih. Yan mangkana aku sunah ini singsal. Iya, kéto mirib apané dijané rasa pelih, singsal pelih anaké buka manira. Nah, gitu aja. Nah. Rangdaning jero agung tujuh. Déwa Rai. Lamis Yudya Jarta angawé buat. Panes kuping ningeh. Wah! Kita anyenguhaken anak ketatone Rwa Bhinéda maring tengah jagat mangkana. Wong orang lada Rwa Bhinéda saja. Mabener Werkadya Jarta. Kita melakukan swadarmaning Dharma Weci. Ulun melakukan swadarmaning Dharma Sakti. Yuki. Béda kunang swadarmanku kawan kita. Ya, ya. Anunggal bodine anuju sang sakari paraning numadi. Kéwala kita menawa tan pawraha apa kasinangga swadarmaning Dharma Weci. Nah, iya, sanuta. Kéngkén sebenarné Dharma Weci. Saja nawang, saja kéto kadica. Ora apa kéto? Apa kinareng Dharma Weci? Apa madan Dharma Weci né sajané kéné? Apan kita wus paweh penemuan oleh sira Hyang Hyang Betari Dua mari wénten kenang jagat Dalem Blanjong. Sida begitu monadi rangdaning jeraga. Awehan. Sisianta prasama yayateka mangran lagu gunung. Lagu gunung yén adané sisian. Kéwala yayateka sira. Nara nata kasiman diraja Dharma Udi atapak tanunur maring arep kayun. Tiang pun nawang to konyangan. Apan kita lipia. Ane wakakena kawan kawi sayada lawan Dharma Weci. Ampun nicena geliake wacana tu. Ya. Ayo, kita benar. Hei, Déwa Sang Pranata ada di jagat Kesiman. Duh, Déwa luwih munyi mai. Enak temungaken kawisayan. Yén mula saja Déwa Sakti, lautang. Namu sampun pokok kawisayan. Nah, mirip beliau, petekek, pepek awak Déwané. Doaken yeki sira. Wah! Ayo, terus. Itu, Pak. Sira ulun angrangsuk pulang. Thank you. Thank you.